Da·alni gitalgipa video-de ripengrang ningtangmancha namen interesting ong·gipa, ga·sugipa subject. Ia Facebook-ni gimin da·al na·simangna anga talatna gita ia video-kode ra·baamo. Ia Facebook-ara banoni ong·baa, sawa taria, na·chingni India-ora sawa kal·chengachim, badia bilsirangoni a·bachenga, ua gimikmangna anga aganatna gita ia video-kode ra·baamo. Unigimin na·simang ka·sapae ripengrang skip ka·gija bon·e nibo. Chong·motan ripengrang ia Facebook-de da·ode na·ching Facebook nisan ma·sia. Indiba una skangde, skangode 2004 bilsirango iakon bikotjok. Unode The Mask inesa. Iani ortorangba meaning-rangba donga. Iako na·simangna anga basakoba dingtangmancha video tariemina aganatgenmo. Indiba da·alde na·simangna anga tok tok dakemina main main point-rangko aganatgen. Aro iako tarigipa mandede Mark Zuckerberg-an ong·a. Iako an·ching gimikan ma·sia aro biara saksa Harvard University-o poraigipa. Ia Harvard University-o poraigipade manderang seng·a bilongen. Aro ia university-ra ge·sa a·gilsak gimiko topmost namgipa university inemina biming donga. Biasa ia Facebook-kode taria, biasa bikota. Bini ripengrangba donga, sakgittam sakbri. Edward donga, Andrew Yang donga, aro gipin ripengrangba donga. Design ka·gipa, bini baksa apsan kam ka·giparang, indiba dingtangmancha iako bikotgipa mastermind-de, tarigipade Mark Zuckerberg-an ong·a. Bian CEO, chairman ong·engamo, bian nirokenga da·ode. Biasa ia Facebook-kode bikota. Anigimin 2005 bilsirango school-rango a·bachenga. Student-rangna friend request ka·na, photo-rangko share ka·na gita dingtangmancha school-o iako a·bachenga. 2006 bilsirango ka·sin ka·sin available ong·bajok general public-na. Na·chingni India-oba September 26, 2006 bilsirango ia Facebook-ko taria. Facebook-ko tarigipa mandede an·ching India-nide Divya Narendra inemina agana. Ia saksa mande ia Harvard University-o poraigipa. Bini ma·gipa pagipade US-on donga. US citizenship ong·gipa ong·a. Teacher ka·gipa ong·a. Uano poraigipasamo ia mandeba. Da·ode dingtangmancha Meta Platform Inc. iarangsa nirokenga. Ia company-sa nirokenga Facebook-kode India-ode. Ua somoiode mai dakana, na·chingni India-oba mobile-rang available ong·ja. Manderang gital gital ong·ani gimin namen interesting ong·amo ia Facebook-na. Tangka poisa bon·genchim ong·oba skangode hu·ija. Interest ong·ani gimin manderang cyber-rangchisa Facebook-rangko kulia, uara computer-osa kal·a. Uandakemina manderang a·bachenga. Aro mai dakana skangode dingtangmancha mandeni genuinity kakket donga. Na·a profile picture-rangko check ka·emina. Sabarangde check ka·jamo, friend request watatahaode kusi ong·a, accept ka·taia. Da·ode dingtangmancha uandake dakgipa facility-rang dongja. Profile picture-rangkoba na·a check ka·na man·ja. Lock ka·na man·a da·ode. Skangode open profile picture-rangko nimina check ka·na man·a, nina man·a, photo-rangko upload ka·na man·a, share ka·na man·a, uandakemina skangode uandake facility-rang dongamo. Aro mai dakana skangoni Facebook-de profile picture-rangba dingtang square daka. Uandakgiparangko sabarangde nikgrika, sabarangde nikgrikjamo. Uandakgipa ua somoirangode 2006 bilsi, 6, 7, 8 dako bilsirangode dingtanga Facebook. Uano mai dakana friend request ka·genchim ong·oba manderang skatang random friend accept ka·aia. Uandakgipa chasong skangode, da·ode uandake mandeni kakketgipa dongani gimin namgijagipa manderang ka·sin ka·sin ia social networking-koba advantage ra·sikajok togi cha·ani. Bang·angjok skangode togi cha·gipa manderang. Da·oba donga aro donga. Indiba da·ode pakman public-rangba aware ong·tokjok ia social networking gita togi cha·giparangni giminba. Andakemina dingtangmancha ripengrang, da·orode mai dakana, dingtang dingtang rokom rokom dakgiparangko an·ching ia Facebook-rang gita nikna man·amo. Status update ka·ani, ia status update ka·giparangba skangode dongja, reel ka·giparangba skangode dongjamo. 2021 bilsirango iade a·bachenga, jensalo Indian government ia China-ni TikTok-ko ban ka·a somoio. Aro mingsongbate mai dakana, skangni chasongode mai daka, manderang chitti seemina mikcha ka·saamo, genuinity. Na·a chitti seemina mikcha ka·sagenchim ong·oba, grongnarangba manderang bilongen kracha·a, mikkang nigriknaba, golpogriknaba, uandakgipa mandeni dingtangmancha genuinity donga, trustworthy dongamo, na·a mandeko nikjagenchim ong·oba, chitti seemina ka·sagenchim ong·oba, mande kakket ong·emina skangode janggi tanga, ka·sa mikcha. Indiba da·ode mai dakana, na·a social networking-rang gita friend request watgen, na·a nombor bi·gen, chat ka·gen, golpogen, agangen mo. Mandeni kakketgipa ia somoide dongjajok. Niktingting ka·sagenchimoba, nikgenchim ong·oba, nang·ko dikdiksaba toketna nangja, da·ode ua nakgipa bewal. Lasting ong·jajok mo, available ong·genchim ong·oba, da·ode ia gimikan temporary gita ong·aia. Kakketgipako na·a man·na bilongen neng·na ia somoide. Na·ching social networking-rango mikchakgipa ka·sagiparang bang·pret. Ha·gilsak gimikkon na·ching niksona man·aia. Mikchak ka·sa daken dingtang dingtang status-rangko update ka·gen, problem-rangko update ka·gen mo, basakobade indakgipa an·tangni secrecy dongja. Uarangko gimikkon an·tangtangni namgijagipako expose ka·gita dakaia. Ian dakgipa social networking-rang gita. Unigimin mandeko altuemina judge ka·naba ia somoide man·aia. Maidake jakgipa, maidake janggi tanggipa character-rangkoba ma·sina man·aia, nang·ni mai dakgipa obosta ong·enga mo, a·gilsak gimikna nang·ni obostako social networking-rang gita na·a expose ka·genchim ong·ode, altue nang·ni janggi tanganiko manderang ma·sina am·aia. Unigimin ua dakgipa obostarang da·ode ia chasongode na·ching nikna man·a. Indakgiparangkode mo, an·tangni obostarangkode ua mikchak ka·sa dakgiparang, nokdango problem ong·a dakgiparang, social networking-rang gita update ka·a. Uan dakgiparangko na·simang dakgipa behavior-rangko use ka·jagenchim ong·ode nambata. Iade an·tangni namgijakosa mesok ong·aia mo, basakobade nidia jigrika dakgiparangkoba video upload ka·atenga. Bilongen namja uan dakgiparangde. Kracha·a mo, songsul noksulna an·tangni ripengska judge ka·naba. Kracha·chagenka basakobade dakgipa obostarangko an·ching jagronga. Namnamgipa video-rangko upload ka·na man·a, namnamgipa kamrangkoba ka·na man·a ia social media gita. Ia dakgipa obostasan ong·ja, ua dakgipa kamrangko ka·anisan ong·ja ia social media-de, social networking-de. Namgipa kamrangkoba ka·aniba mandena message on·anikoba dakna man·gipa ia kam ong·a ia Facebook-rang gita. Mane Facebook ge·sa gamchatgipa social networking ong·a mo. A·gilsak gimik nang·ni ripengrang, unbaksana nang·ni ripengskarang ua nang·ni video-ko, nang·ni status-rangko update ka·genchim ong·ode manderang share ka·a, hajal hajal. Uandake nang·ni namgipa message-rangba a·gilsak gimikchi gipanga. Uandake obosta namgipa koborrangkoba share ka·na man·a. Namgijagipako galemina mo. Ua, angni miksonganide ia video-de na·simangna iakosan ra·baia. Skatang na·simang ia Facebook-ko friend baksa chat ka·anikosan ong·ja, ba namgijagipako upload ka·anisan ong·ja, nama kamrangkoba ia Facebook-rang gita an·ching songsul noksulna, judge ka·na, unbaksana ripengska bajus ka·na nama kamkoba ka·na man·a. Unigimin ripengrang na·simangko mol·molenga ka·sapae. Namgijagipa negativity-rangko na·simang man·a ong·ode, avoid ka·a nambata. Indakeming, ripengrang video-de iarangnasan ra·baia. Nisoenggipa sakantiko na·simangko mitela. Ka·sapae na·simangko mol·molenga, subscribe ka·bo aro share ka·bo.